Bonjan constituency arlo lakhai si Kania Bey pathoklamalong Upper Dila Youth Club atumpen patirpi ponsi anikan mangason thak pining le thota phaikoni ni phai trogar ni pen pangching ponsi pinini phai trok siarni Ingdeng inkora trok Kania Bey arani football kapathu angdung kiti pathupon pini bangso Kania Bey football angdung kiti kapathu pon amailo alhi sarpo manpen kasa Joint Secretary Babu Inti Lapen Jophaluhi manpen Borjan VDC Chairman Rajpur Teron Abarim VDC Chairman Philip Teron Kania Bey Rongasar Chandra Bey UDYC Maipu Babu Rongpi Junbang Kherson Rongphar Raj Cyclem Bang Dhansing Dimu Himari Ingtia Tumpen Chenglok Man Kido Ketikiring Lapen Kania Bey Arong Araratum Chitong Nunsi Kapathu along RDP-dun Pini angdung kiti kapathualong Mirdan FC atum goal hinipen Angel FC atum goal isipen chipahe ponno Lasso kapathualong best player Jameson Teron Mirdan FC lapen best player Julison Teron Angel FC atum si chipalong pon VDC Chairman Rajpur Teron pen kaninje pona tengki Kania Bey arani football kapathu anikan wangason thak pining le thot sitami ing samjin ben kapachun pon thek apon choro ponlo lapen kibang jilangan ing kan sitami nangachirap nangachito dunjia phan chichak ponlo sonsi Kania Bey kapathu aklamalong ansu se kaching thura sai amo keding ponjia phan sai deng pon pabusi pini mailong chichak tekangno Alhui Sarpuaman pen Kasa Joint Secretary Babu Intipen Kaninje Ponatengki Karbialong Autonomous Council CM Tulira Morhang Sitami Sports Culture Ahin Kapachinchur Ponjiaphan Kaiketa Akemangdu Lasi Kapathu Ahin along Kaiketa Nangachira Dunjiaphan Kamathadu Lepen Kapathu Ketek Penta Kachinchura Towardu Lasi Anodin Abang Puta Kapathu Bor Iponang Jiputa Than Pariteka HDP Angkang along Mesen Sports Complex Mate Kapathu Aklam Mesen Adin Kibi Ponjiaphan Klem Polona Athe Borjan angkang pen hidipia hawar hello kethenaya hawarlo lasi ilitum prabjin pen mesen pathuaklam kachipalong ponjiaphan bor iponang pusi pini mailong ninje pini bangso football angtung kiti kapathu mailong hon kejing kachipati socket kachipati padupon napen bangso kapathualong bangrum petpen krehini aterang mate football club atum chitong nunsi aliraron pidun 20 Rajibrong report Karbi Daily News